Hora Samanginang. Selamat datang ma di perayaan Natal Ama Ina Sola Gracia HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda 22 Desember 2024 dengan tema Beta Mahita tu Bethlehem Lukas 2 ayat 15 dengan subtema Marhite Pesta Natal Ama Inaon lam takasma taauhon pajowon dohot haluaon na pinatupan idebata tu hita marhite Yesus Kristus natahalason ditikion. Mauliatema di harorota amanginang di acara Natal Ama Ina Sola Graciaon anggiat ma marhite Natal taon lam tabama dame di rohat tabe. Masuk mahita tu acara paduahon kata sambutan. Naparjolo kata sambutan sian ketua Natal Ama Ina di johon hamima nyonya simbolon boru hutapea. Shalom. Shalom. Nahuhormati kami amang pendeta resort, amang pendeta Marganda Lubis. Nahuhormati kami amang pendeta Sinaga. Nahuhormati kami inang Bibelfro. Nahuhormati kami amanami, inanami, perhalado ni Huriata. Nahuhaholongi kami, natua-tua nami, damang, dainang, angginami, iboto nami, nang sude hita na pungudison. Perjolo mahita pasahaton hamalaten ni rohata, tutuhata perdenggan basai, ala totong do dileho di hita hahipason, buido pehita, marpungu, maras ni roha, di bagasan sadarion, ima di pesta Natal, Ama Ina, Sola Gracia di Botarion. Hamisian panitia, pasahaton, selamat datang dan selamat beribadah madihita. Sayang giat matutu, marhite Natal, Ama Ina, Sola Graciaon, lam takasma, taatusi, jalata auho turohata, pakokopon ni tuhata Yesus di ngoluta, marhite-hite harorona di hari Natal di Botarion. Songon subtema ni nahubahin hami sian Natal Ama Ina Sola Gracia na adong di spanduk nami di Jolo. Madok maliate do hami tuhamuna ama nami ina nami sian sektor walu songon ketua umum ni Natal ta di Huriat ta di Sentosaon takas dohuida hami amang inang songod dia ulina di bahen hamu dekorasi ni bagas joro ni tuhat taon terlebih na didahami di pajongjong hamu ima pohon Natal pohon terang nama sayuli tarida mai tutu sian haulion ni rohamuna hamuna dongan nami sian sektor walu maliatema sayang giat matutu ditabay tuhata pasu-pasuna di hamuna jala di pasada totong rohamuna di sektor ta sektor walu
Yuidahami tutu pohon Natal na dibahen munaon sangat sederhana tapi menarik. Dohono nami, dohono ku dotong, tudong aku, aka panitia Natal ama ina selagrasion, madok meliate doa Tuhamu dongan, di siala di lehon hamuna doro hamuna, rap hita bekerja sama, ima songon paturehon, maka rikoton akan narikot di rencana talta di Botarion. Sayang giat matutu di pasu-pasu tu hata hita sudah panitia, jala unang merna bosan hita, mangulahon akan narikot di sude aka kegiatan ni huriata. On manaboy hupasat hami, Tuhamuna dongan nami panitia Natal ama ina solagrasia. Amang inang nang dihita sa sudena, molotung adong nahurang sambutan nami, manang na pakatayon nami, nahurang maradopon hamu amang inang, mangido mahami, sayang giat ma, 2 tahun naro, boy terbain hami dope, nabilir denggan 7 narion. Jadi pasahaton nami ma, selamat Natal dan selamat menyongsong tahun baru ma, di hita sudena amang inang dot hita sudena pengudison. Horas Mauliate. Di jauh kami mamuse napaduahon kata sambutan sian ketua Natal umum hala amang Situmorang. Salam. Oras madihita saluhutna. Na pinar sangapi hami na tua-tua nami pendeta uluan di HKBP Sentosa, pendeta Amang Lubis, dan dihormati hami pendeta J Sinaga, dohot inang Bibel Pro di HKBP Sentosa on, lumobi ma dihamu amanami inanami perhalado ni huriata. Nang songoni dihamu na tua-tua nami, dohot inanami, dohot sudah hita napungu di tonga-tonga ni per natalaton di Botarion, melatih mata pasahat tutuhata, isala asid ohor ni rohana, bude pehita di lokai pason, lumobi matiki, bohita borhak siap bagas tabe, satu bagas joroon, bagas las ni roha, dotahi pason. Marhite Natal ni ama ina dia palatikyon pos rohanami hubereng songon na ritaro sude jala uli-uli begak merjas merkebaya disalani lojata naung rotu bagas joron marperbue mai tua ka tau-tau naro lumobi ma dia ka ama asalam mernatabak ka narohot tu kategorial nang songonya kaina posroh nami perbueni tadi damai di tahun 2025 alani tapuji matu hatta melati ma dia ka haradiun niruhata dohot dos niruhata naboi merdalan natalon non dohot denggan terlumubi ma dihamu secara khusus panitia umum sektor walu sonidok ni inang nakingan panitia Natal ulin na dekor munon pos roha saya yaka pujian na ulin na denggam itu akan neng ro boya ka tiruan ni kanasing use asa lebih dumenggan ima pesan nami secara khusus tu sektor walu ba haul sedaun ni roha munai pos roha nami dang merubah itu akan neng ro saya di pas-pas itu hata ma sudah hita ruas ni HKBP Sentosa
nang songoni pasahaton nami ma se huhita sude selamat hari Natal ma di hita dohot menyambut tahun baru 1 Januari 2025 tuhatta ma masu-masu di ganup rumah tangga tabe saya dipertangi tuhatta ma katangyang ta dohot takale-kale ta tujulan melati ma horas ma di hita. Selanjutnya, tabegema arahan Sian Pendeta Resort, Pendeta M. Lubis STH M. Ikom. Horas madita manginang. Alasang na ni MC arahan do dalam pasahaton nami. Jadi mulai do arahan berarti waraho kami mahamu manginang laho patuduhon persitutuota namar natalon. Unang maholas sebatas jongjok kamu di juluon. Jala unang maholas sebatas patuduhon haulion ni kreasi ni akka ulauno sajbing. Alai naing matakas tahilala tahanguluhon jalata parsaulihon tua nasun nama baik kita marlas ni roha ima Yesus Kristus na seorang 2000 tahun yang silam mabuat tuhita pakirimon jala mabuat tuhita sada pos ni roha pabuang ulut tahun dakola di portibion alai doho do dihanguluan nama noktong jala huamalateho kami ma di sude panitia Natal amaina naung makalujahon dohot mempergumulkan asa boy takas ulaunon mardalan bahe pilihan na hucus di Tuhani. Margogo jala maras ni roha manasida terus sampai selesai kepanitiaanon di tahun 2024. Jala homalateho kami ma panitia umum, panitia Natal umum dalam halon sudi hamuak kamanginang sektor walu nyuluhon ni amang situmorang naung pasahaton hata sambutan tuhita nakinin. Ada banyak cerita nabuita torehkan di hasil karya nasida di tongani Natal tahun 2024 tahun di Huriatta. Berbagai pernak-pernik Natal mabuat kita tu sada cerita yang begitu membaik kita marlas ni roha. Ala haulion niakka dekorasi totu mabaik kita manang uli parrohaota nang parnguluota tujuan nerion. Tarpasu-pasu ma sektor 8 sian sekolah minggu sahatu akana tua-tua. Marparbue manang akka kreasi nasida di hiasan Natal na pinasaha ni huria tu nasida tanggung jawabon sahatu sada Januari ulaun nasida. Jadi pos rohanami sektor 8 akan bergandengan tangan menyelesaikan tugas nasida sahatu nasidung Natal dan Tahun Baru di Huriat tahun. Jadi sahalinai pasahatami matuhita sude mahita marsitutu patuduhon bahwa Natal hari ini na dihasuton ama dohot ina toktong ma tubuh jelas seorang Yesus di bagasan rohat tabi tarpasu-pasu mahita keluarga nang Huriata marhite Natal tahun jalo pasahatami ma selamat apen selamat menyambut Natal dohot selamat menyambut tahun baru 2025 horas. Penyalaan lilin, puhut marende, ulinai diborngin nabadia. Diiringi oleh Dumarosin dan kawan-kawan. Di jauh hamima, pada bagala kelilin
Joloon na Parjolo, Amang Pendeta, Marganda Lubis, STH, MIKOM. Ketua Natal Umum E. Situmorang. Napatuluhon Ketua Natal Amaina, Inang Nyonya Simbolon, Boru Hutapea. Paupaton Utusan Seksi Perempuan Nyonya Simbolon Boru Sihotang. Utusan Sian Seksi Ama, Amang Situa S. Situmorang. Utusan Sian Sola Gracia Amang Situa S. Manulang. Dewan Koinonia, Amang Situa EYL Nababan, Johani Matujolo Amang.
Natal, si halas sono ni saluhut bangso na di tanon. Marlas ni roha mahita ala marningot di hari hatutubu ni Yesus Kristus si paluai. Na paluahon kita sian hadu saot. Tapuji magwarna huhut ma tadehon. Hosianna di anak ni Raja Daud. Namarpungu rohita di bagasat tikyon lao makalason parningotat di hatutubu ni Yesus. Alanita sobba maibana naung ro tu portibion lao paluahon hita. Tasobba maibana naung ro humokop hita marhite edde sobba ma jaho. Mahita las marohata jalata buka makabaktiatta di bagasat tikyon maredde mahita las maroham dia 12 jongjok kita no.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tubo palangit dohot tanoon. Amen. Hodo ale Jehova dihalunguton rohakku, ale debatakku marhaposatu hodo au, cai unang pailau, asa unang marsurak-surak musukku midau, pahehe maau, asa tarbahenau totong marlas ni roha pasangapoko, tay dehon ma pasangap ma. Tapasohol madirita tu debata, tabaritahon magwarnai di saluhut inganan, marhite mabuah barita nauli. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata namar punguru haminuaing makalason ari parningota di hatutu bumi. Namarlas ni roha dohami totong alani i ajarhon matu hami aturanmu unang tadikon hami
Patongkor mamatami asa hutadahami hatuan nami nasian hoi. Pergogoi hami marhite-hite hatam, padau masian hami nasapoda nalipe, saitogihon mahami diak kadalanmu. Asa hutadahami ho do hanguluan nami manang mangulu manang mate pehami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pudul maham. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di Natal amaina sadarion tersurat di Sakaria sia ayat sia sa rodia 12 tajahama marsikat soring. Maria ya situtu maho ale boru Sion, marulup-ulup maho ale boru Jerusalem, idama naro marajam tumo pato, partigor ibana jala si parmonang, naserep dorohana jala marsihudul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Jalan ini pun akan sian Efraim, do taka huda sian Jerusalem, sian dohot Sion Tuhan Sion, dungi barita Adamion tu akra bangso parbegi. Jala masuk ke gonggong mana sian laut ke laut, jala sian batang aik Efrat, sahat roh di akar ujung tanoon. Hope marhite-hite mudarni parpadanonmu, paluauku akan terbuang sian sian godung naso marisi aek. Mulak mahamut nagusi, kamu oleh akan nama garis tapi sadarion aku memaritahon yang silok bin dua do posau kutuho. Ido sahatna martua do akan temangion hatan di bata jalan opiopsa. Amin. Marede mahita. Debatado nama nopas saluhutna nasana di Portibion, uli jala denggan sude di toppa debata, tabegema barita panopaon ni debata. Di parhatutu rohaku do, adong debata natumo palangit dohot tano, dohot nasa isina, rodi nasa namanggulmit di atas tanoon, ay makuling ibana gabe manjadi do, madokon ibana jadi jongjong do. Ai marhite-hite hatana na marhagogo oni sabindo menjadi saluhutna langit dohot tanaon rodi nasa isina dang adong sian na tinopai menjadi yang gososian hatana. Tersurat do panopai disada Musa bidu sadai alai dada Holandisi alai dohot do naung disi Johannes manuraton didok dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai imana saur tu debata dimulanai Saluhut nai marhite sian hatai do umbahen na menjadi jala dang adong nanggosada sian nang jadi i naso marhite siani. di parhatutu rohaku do adong debata na tumopa nasa namanggulmit di topado daging huhut marnida asa huida na denggan
dohot akka nauli na jinadihon ni debata. Jala asahu ulaon natama na hinalomohon ni debata. Alai ianggo naroai say na pasidingok kudo. Di top pada dagiku marperbindigian asa hutangihon suara ni debataku asa hubege barita nauli asa mersao rau dohot dong aku jolma jala hatahonokku maakan adenggan dukoni asa nang pasidingokku akka hata no sogabeak hata gagap dohot akka hata na sosuman dang nang husip-husip ni najahati. Dito paro dagiku marparnianggoan asa huboto mamolati na angursian na busuk. Dito paro dagiku maparkilalaan asa hilalaw ko nalas dohot nangali pakorhon ni nasa jadi-jadian ni debataku. Dito pado dagiku marpadayan asa uboto si panganon akan napatut dohot anatabo narikot parsilononon ni si ubeon dungi asa uboto makatai maswaraon natigor dohot mamuji-muji debataku. Dilehon doroha tutodiku asa uboto manibangi dohot mamolati nadenggan sian naroa nadenggan ima siula honokku alai yang gona roai ima si pasidingoku. Tapi gema Kor sian sola gracia, laos bersiap-siap liturgi paduahon. Siap-siap maliturgi na paduaon siang sektor 2.
Tung daodo pangalaho ni jolmai, sian lomo ni rohani di bata. Gabe masih baen lomo ni rohana be, ido gabe madabu ma tu dosa. Tabegema liturgi 2 sian sektor 2. Mula ni dosa. Adongdo namar sogoni roha tuhadameon dohot hasonangan na jumpa di edeni. Jala marusaha do ibana asa sega parsauran dohot pangoluan ni jolma na titompai. Digoari do namar sogoni rohai antikristus. Si dajal, si gijang roha, manang sibolis. Laho patuluson nadi rohana manegai ngolu ni jolmai ulok do dipake ibana alatna manang hasadaranna diboto ibana do nabisok ulok alani di ela ulok ima si hawa marhie baga-baga natabe begeon alai gok gabus dohot si pautoto hamalaon ni uloki dipake laho manegai nadenggan. Ianggo uloki dang hatus di ibana dia do parbueni hau na ni oraan ni debata panganonna ni jolmai ala ni ido ubai bisu ibana manuku si hawa ai dido do atehe na sojadi do panganommu akka parbueni hau na adong di porlakon. Marpikir ma si Hawa di suku-sukun, diingot iba nama dang diorai di batan, pangaton parbue ni hau na di porlaki, holan parbue ni hau na di tonga di porlaki do, na sojadi panganon nasida, dungi dialusi iba nama uloki, nin nama. Jadi do panganon nami aka parbueni hau na di porlakon. Olan parbueni hau na di parsitongan ni porlakon do na so jadi panganon nami. Mekkel mauluki di bagasar rohana. Alana nunga be di boto ibana dia nani orang ni debata. Dungi di papas marohani si Hawa. Huhut di laibana tutongani porlaki los di dokma. Dang natutu hamu mate nangpe di pangat kamu perbueni hau na di persitongan di porlakon. Gariada lam jago mahamung ai gawe dos mahamu do debata. Diuhum debatama si Adam hirma hodokmu manglului si panganonmu. Diuhuma muse burburui didok. Porsukma aimu lau mangitubu. Laus diuhum dang uloki didok. Botuham nama jujur hononmu. Jala orbukni tanoi panganonmu. Inorhoni dosa ni jolmai namangarajai tanoi. Los hona uma tanoi dibaen debata. Tubuhoni tanoi ma akaduru, akasihupi, masa malogoni ari dang parudan. Nasoman sadi laho manegai nadiula ni jolmai. Diusir debata ma si Adam dohot si Hawa. Dipabali sian porlak Eden. Dipabali sian Adameon dohot hasonangan. Dipabali sian adopan ni debata. Laos mopas-opas manasida, atagam-tagam biar dohot parmaraan, nang aka parsahitan. Ido hamatian di jolma akadongan. Molonunga dao jolmai sian adopan di debata ido hamatian. Moloso debata mangatur ngolu ni jolmai doson naung mate jolmai. Nang mangolu manang mangolu berengon. Mangonai dodosan si Adam tupinoparna. Laos rarat marpanilpari dodosai sia sudut tu sudut sahat tu hitaon. Api tormasama nama si hosoman
nang di tonga-tonga ni parsaoran. Amin. Tabegema korsian ama Immanuel. Lau siap-siap ma drama babak perkenalan.
Tabegema drama babak perkenalan. Sonari Sahat Mahita, tu para pemain drama, na berjudul Bertemu Yesus dalam Mimpi. Na parjolo, Inang Nyonya Siahan bermanurung sebagai Pak Holma. Horas Marihita Sasudena. Inang Nyonya Simamora baru purba sebagai Mak Holma. Inang Nyonya Pusunggu baru Huta Barat sebagai Holma. Inang Nyonya Tobing baru Pasaribu sebagai Ina nama tua. Inang Nyonya Simamora baru Sinaga sebagai ibu muda. Inang Nyonya Simamora baru Gultung sebagai anak. Inang Nyonya Cihotang baru Marpaung sebagai tetangga. Inang Nyonya Nenggolan baru Citumorang sebagai Tuhan. Inang Situa Nyonya Situmorang baru Siregar sebagai Parhalado. Onma para pemain drama di Bagasa Bornginon na berjudul Bertemu Yesus dalam Mimpi. Tabegema liturgi na patuluhon. Susado ngoluni jolmai alani dosai gabedao sian rupani debata akajol manatino panai gabe di patupa debata ama sakap hanguluani tabegema liturgi na patuluhon. Manatap mahita tu banua gijang tu sakap hatuaon ni debata sitolu sadai yanggo dimulani panopaoni masai solhodo oputta si Adam dohot si Hawa tu debata sito panasida songon jonok nidak danak tua mana dohot tu inana. Makataido debata tu nasida songoni nasida tu debata di bagasan parsaronna rosu situtu songoni dop parsaoran ni naporsea tu debata namian jalana mangulaon dosa.
Alai dung madabu nasida tu dosa, gabe martabu ni manasida ala ni biarna mida debata. Jaladang be marhapo santu debata nasida. Lam tamba ma dosa ni jolma, jadi lam holang manasida sian debata, sahat rodi nasinirang situtu. Tarbuan-buan rohana majolmai, mangulahon lomo-lomo nasadiri, somardongan debatabe, tutu adong dope pamotoan dinasida, na adong debata, alai dang ditanda nasida debata, gabe biar dohot tahut ni rohana ma mangguhi rohana sida. Alai asido rohani debata, manatap akabang so nalilui ay natinopana jala akka anakon na donasida jadi ditahi madalan lau manogu jolma na madabu tugodung dosa hamagoani asa mardomu muse jolmai tu debata. Dido amai ma tu anaknai ale anaha nung ngajupang na tiki para sinirwahon di jolma pardosa di bahini asa gawi martua nasida marhite sianho. Alus ni Jesus nawalo doao amang sian sandok rohaku pasauton lomoni roham sandok guru alai asoboy ibana saor tu jolmai jala asa unang mate jolmai dibain hasokalan nai di rumah rima dirina jala disolukon marupani jolmai. Jadi gabe patar madebata nasokal jalan nasodung ni ida ni jolma. Marumang jolma nalea ima marhite-hite haroro ni Yesus si palua na tubu di huta Bethlehem. Bagas nayat tong amoraon hapis taron dohot parbinotoan ni debata. Naso hasigata doa ka uhumna, jalan naso habogasa doa ka dalanna. Aise dungo boto rohani Tuhani, ise manuturi ibana. Aise na mga lehon parjolo tu ibana, asa dibalos tu si, ay siyan ibana dosa luhut na rom marhite ibana, jala marhite hapatean tu ibana mahasangapon sa liling nililing na. Amen. Tabegema kor sian punguan ina Kamis.
Marede Mahita, Sian Bukuede nomor 500 Siapulu Sada. Siap-siap drama babak pertama. Di sadahuta adong masa ada keluarga na tarbarita hulitna alias si kikir nasohya ulo mengurupi dongan na apalagi mabagi si panganon na pahol mama pangguarina nang peholit alay mulo na marminggui dang boy lupa ikod no marminggu nang pero udan haba-haba majonok pun Natal, merencana mah keluarga nasida naik patupa rekreasi tu Taman Iman, na di Sidikalang dohot salib kasih di Tarutung. Alai topu mah disadaborngin marnipi bapak ni si Holma. Ahado ni pinai tabigima. Pak Holma. Pak Holma. Dungo. Aha, Menipi do. mernipi. Menipi. Bapak menipi. Alim lo gayang ibu bereng. Ay, madamami. Mernipiaw. Gaya mama Joy. Rana do bereng. Rana dapat nomor do. Alay dang nipi nomor. Jadi. Ala biasa kita manor nomor. Jadi di nipikon. Asing daba nipikon, siang nipikon na sa lilingon. Alay dak kuboto, lapatan na. Do lapatan na te. Nok ama. Jadi ni Pimi, patolang majot wow. Asa tabahas, alay botoho. Si cucur ni pidoaw. Dido opokku. Ujui. Jadi Pak, Pak Buwa manipimi. Asa tabahas. Memang. Imadainang.
Mungkin olo nama rahita sudet lao merekreasi tu taman iman. Doh tu salib kasih. Alana ini pikon asing. Asing sian na asing. Saya herana HP nga 10 tahun kita naong lao na sudet lao tu taman iman. Tong mayalani holita. Ada holita kita ada 2. Apalagi Nah holita kita ada 2. Jadi olo nama kita sudat. Alai dinipikon dinipikon saheranong tamu na luar biasa, tamu na istimewa. Jadi inna rohaku mangalopa majohamu na 2 dok borutesi holma. Baik kamu mana tabu-tabui alana tamu istimewa doon si godang uang tajalo pian not gati rugina. Atainang? Nauli pak, narade mai. Tapi yang jelas wani piro. Ya pak ya, iwan piro. Holma, sini dulu baru. Lah, lapor namar mem. So joy nang. Ayo ma. Cuci piringan. Payas jamuta. Didok bapam. Nengrong tamuta. Tamu na istimewa. Jadi disuruh kita mangalopa. Jadi baru, nasi mar Facebook habis pulsai. Lo ma, tenang mo ma disi. HP ni dong aku do na upakke no ma. Lo ma habis pulsa nai. Asal mau nang hepeng tanah habis kau no ma. Ni ya, nang bosong ni nang. Aleo ma, ise do aro tamu tanan neng roi. Pola sampai neng mangalop pajagal manu kita. Biasa na pekan, molro opung siya samosir. Hola ikan asin si bolang matai do talopa. Nangedokan. Ano ni bigi halakon na toropi. May lahita tu tamuta na istimewa eh. Musero ate oma. Ingat dah. Nangit dokon. Ate. Pak. Hamila maju mangalopa. Pak Holma, huhut mondar mandir, daksa barbepai maharoroni tamu istimewai. Huhut marsak ibana ala lupa dinipinai manuku japiga harorona tu bagasna. Oh, Mak Holma, ngasiduk kamu mangalopa, sangarota muta, pahatapamu. Dia do. Tabore be kamu. Bau nangit toralang. Sororo be tamu. Bapak, peja dokan bapak. Moloroan no nasau jalo hepeng nai. Tobo maholan na mangalang dang manggarar. Mata duit ada burkon. Pas mai ngehel sibek penakin 2 juta. Benang gua pala diget pisotik ate 3 juta. Oh Pak Juta ma. Ajar-ajar ni oma nah. Osong-osong ni doh 3 juta pe mala dilean. Ngahebiti lao mahitat non malang bakso. Olo. Ai mada lupa au manuku japiga haroroni ni tamu taon. Lupa hia nao. Ai horot tong. Itu ridungoi hodo au modom. Gabe lupa manuku japiga ro. Bohabu timai. Modom majau saulak nai. Ronde kedua nih ngoma. Siapa tahu romu saya tu nipikon. Ate. Modom majo. Sudahlah Pak, tidur aja. Modom majo ate. Modom, boleh nama modom. Tapi Pak,
Nanti kalau sudah ketemu, dokoda jampi kador tamu tei, nang lupa menu. Beres, may beres. Asal mau nang turun mo siya. Bagulo so yan, dako dan nomor. Tenang mo. Nang jangan lupa. Tabegema Korsian Sektor Tolu.
hasa saut di baga-baga ni debata marhite hatu tubuh ni Yesus si paluai tabegema leturge na paupaton. Dinasadari tubuh mua pikiran ni kesara gustusi laho mamilangi torop ni rakyatna dohot pamasaon pajak manang balasting. Jadi dalam pasaut sakap nai iko sudedo halak laho masih topot hutan yupung nabi ima borani pasugit nabi asa disuruh disurat to bilangan na. Iya ditiki dangadong dope ragam-ragam ni pengangkutan songo ditikion. Alani iko sude donasida merdalapat laho merstopot hutan nabi. Nang si Joseph dohot si Maria ikon borhat sian Nasaret na diluat Galilea laho nako tu Bethlehem na diluat Judea ima hutani opunasida asa jupang mana sinurirakon ni panurirang Mika. Alayang goho Bethlehem Eprata mamet-met tu dohonian yang go tungpola jujuron tu akahutan nama ribu-ribu di Juda. Apesian hodo haroroan nina gabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na sian nahinan. Sian akka narobi sa leling-leling na. Ya Bethlehem, hutani Raja doi najolo. Jala natarbarita ima Raja Daud dohot Raja Salomo. Alai di laon-laon nari gabe hutana met-met jala naleadoi. Dung mareak botari Roma si Joseph dohot si Maria. Nunga mas seloja nasida naing maradian manian. Jadi diluli nasida ma bagas parbornginan alai odo alus ni akka napuna bagasi. Dang siat bedison. Disukun ma muse tuna asing alusna. Dang adong inganan dihamu. Atong boha nama. Gabelau manasida tubarani pinahan. Oh Bethlehem, so terdaho tau tamu narotu ho. Ima si Maria nang gabe-gabean senton di perbadia. So di boto ho anak ni debatan namang gonggomi langit doho tano oddo na tinubuhon na. So nang modom ho Bethlehem, modom ho ale Jerusalem, modom nang liat pot tibion. So nang modom do halak sude, olandua na dungo dope, ditikii go ma arini si Maria ditubuhon ma anak buah bajuna dungi diborhos ma jala dipiakon tu bagasan panggagatani. Behama ulaning pakilaran ni si Maria dau sian hutana holang sian akka si solhotna napatut nian disi mangurupi patureon poso-posoi tagamon di idaun ulaning rohana alusna dang ainunga di botohian ia poso-posoi tuan namar kogo naso hatudosa doi. Hitape tama dolaho pikiran atatu panggagatani. Huhut mandok tu poso-posoi. Tuhaku jala debataku o bagas nai atong hamoraon dohot habisuhon ni debata. Tung so hadodoan hahomion ni debata. Tung dibarani pinahan ho tubuh. Asa dohot hami taruli di hatu tubumi. Rapma hita jongjong mangendehon buku ede nomor 54 ayat sada huhut ayat 2 huhut pagala lilin nageleng.
Tabegema Korsian sektor pitu, sektor walu.
Masuk ma liturgi na palimahon. Nunga tubuh Yesusi alani tajakon masih paluai di bagasan ngolutta tabegema liturge na palimahon. BH sondang di mata di ari doi lulanding alus nadang ai tonga borngin do di tikii jala andul tumiur do sinondang nai sian mata di ari jala sinondang nai pedang mohok alai tuman sai lambok do jala torang. Dung di ida akapar mahani sinondang natiuri di ida nasida mamuse suru-suruan Gabriel ima suru-suruan ni debata napabuaon haroroni mesiasi tusi Maria ujui jala marsinondang mas anggap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar si tutuman nasida. Sai mabiar do jolma molojonok tu debata manang tu suru-suruan nape songon si Adam dohot si Hawa uju di porlak Eden nasida masai denggando parsauran nasida dohot debata. Ima datutu alai dung madabu jolma itu bagasan dosa gabe mabiar do nasida maradopon debata jalalao nasida martabuni sian adopan ni debata tu holang-holang ni hau na di porlak edeni ima patuduhon naso olo debata sarombang doho portibion aida ngadong pardomuan ni natiur tunaholo. Ia suruh-suruan naroi dada nalaho mangago jolmai alai namambuan parsauliando ai didok tunasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do hubuan tu hamuna parsaulian ni sandok bangsoi. Dang holan hatana manolopon manang holan lakana madapoton alai tung dohot dos ni bahinonna ay hapur siyaon na mate do didok si Jakobus hapur siyaon na sumardungan pangulaon manang pabahenan. Dirukari aka parhapistarani do silua aka na arga nagabi pelehan dohot parsombaon nasida tu Yesus si paluai disomba nasida do raja na imbaru na tubui uhud dirukari nabisan nasida dihita na punghon aha masih rukarot tanuaeng rohaku rohat tama odo didok edeta atong rohanami ma pelianmi o Yesus hasian sajalomai ias jala sonang mabain rohaki totong gabedomi ma tu rohami. tabegema kor ina Esther.
Rama Baba Paduahon. Paholma terpodom alai dang namar nipi ibana. Ditiki ima dong masada ina nama tua nang loja madalapat. Pasti domale jala mauas dihilala. Diketo ibana majamu ni paholma tabegima. Tok tok tok. Tok tok tok. Tok tok tok. Sedo Panggugay. Hora samang. Hora samang. Hora samang. Ay di jabu doha mamang. Pag naiberek ko soni bebe jabu nam se. Ay madainang. Ro au sialu na daw mardalapat. Nung nga mali siubiyoko namang. Jalaw nga mauwasaw. Daw hiyan na kaning pardalanakko. Liya kamu majo sa oti dia widahamunay. Do ay si tiyo sagalas. Apar mawasiya na wamang. Minta tolong majuaw. Dangarog si pangano ni jabu nami o. Marsogo mahamuro tu sommanogot. Ay domo muse. Naingawang tamo nami tamo istimewa, tamo na luar biasa. Anon, moloro tamo nami on, tamo na istimewa on, ibirek kamu songoni malulah, mailahami. Jadi lao mahamoy nang. Gajang-gajang se. Alia mang, songon na angur jagal manuk do huanggo sa dapura. Ay nahuli mahamu amang. Apalado pala saoti jagal manuk munay do idam munay liano muna tuaw. Songon na angur do huanggo. Angur jagal manuk muse. Tolong maju apala saoti peina amang. Dangarong mangalop pajagal manuk kami. Siat jabu ni tetangga deh. Lau mahamu inang, lau mahamu. Tuk sumayle duhar, lau mahamu lau. Nahuli mahamu inang, saoti penikuro, apala songoni mahamu, olo lau peaw mulo songoni. Pak Alma, ay nang roda damo tay. Daw. Jadi sudah ngamu na pagkatay. Molong ngarodo pak. Dok ko masih mangan, nga masak pe. Pangido-ido doi. Mangido si panganon. Jehudo dangarok si panganon. Bau suruh malau. Ay rugi hitan no mangalo ni mangan. Hati hai topu maro udan dorasi tutu. Roma sada inarap penyanak konanang malake ala haudanan. Manisio hut ngalian nasida na dua. Dicoba nasida mamana tau olo na puna jabu yang mangaleon abit-abit naroa di nasida. Dalam. Na baru. Jabu dah puna baru. Ay mahal maharok tamo mo say. Urus may Na baru. Ay sedongai kamu. Na baru saya mo. Padia doamu. Siapa sih nggak kenal ini? Na baru. Au sa luar negeri daw. Baru Cina nalilus sa luar negeri. Jadi baru Cina. Jadi sarupa ita Cina na dua. Cina na dua. Bere nak igijang ni
pitumunon. Mirip Cina tu Cinaga. Ilo sa palaroang na boruto son. Ah, ini tu wangi. Oh, Na berumah. Jadi apa lama na? Aya dong baju ni na boru na roa ibu ko do ni marai ni malekke ni. Baju Marai sude. Manggir kiri. Dang baju kuna roa-roa. Nauli do sude. Dong idang pula perlu diganti. Anong koreng sendiri ni dah nak pula baik. Oma, malahia na Oma. Oma, malahia na. Nagutur mon. Male. Pete jo sapai pangi do jo dani na boru mon. Na boru. Adong di dalam musawatik iboru ni mo do ni male. Manusia ini basu dia halak mangar pete. Pait-pait sa tokinda asa hubering jodi da itik buhaya dong ida Oh, lain na. Sumoni melobihu malah. Unang muruk-muruk. Ay muruk do mo majara na so yes ro amu na mga alian. Adong ikan naborngin ikan asin do dah. Oh, mo lihat ma naboru ikan na tape holan ulu na. Ah, hebati. Melobi. Saya ilan buruk. Ngadilean. Mangan. Songoni mate hamuna. Nunga mangido ido. Nunga disiap dilema siap mamiding. Nang mamulak. Jadi malo-malo dah meloroka pangido ido. Mulak mahamu. Nang rota dong nami. Oh, mulak mami mulak. Kamu nami dah. Mulak mami. Kamu nak kais Lihat ido. sampai Mulak korni. Korni bagus baju na sude. Busi saon nasida pememahon ala nunga jam 3 sore dang banaro tamu istimewai. Nunga tumbosan hian nasida. Adong musema mengetu pita jongjong mana siana 2. Deripu tamu istimewai HP dang. Ise dona roi tabegema. Tok. Ah, bah, horas itu horas. Ay jabu do amu apa itu eda. Ijabu. Aduh, na perlu hiya donok kutuhamu. Kurang hepek kuning manggara ruang kuliah anakku. Berem nao, napala to lucu tapi. Nastuk sa tamaan non sa sekolah na. Urupi hamu majo, asi joroham. Danga dong ito uang ngami. Baru manur jabu do mobil do pehami nargai musere. Jalatano ni pusat perkotaan do. Jadi sisa ni uang ngami ito olang ngarok 10 juta. Bayi na malangon nami mang na pigarion. Jadi lau may ito danga dong uang ngami. Ate mak may ito dah. Ida ke memang nakib dah baida. Uat dah nak kena pensiun ATM 2 juta. Aleng habis be. Ala neng rota nami istimewa. Bayar aku maida. Belajar 2 juta. Masa napi nadar. Nati nopur. Nani ura. Sadata ya apa? Masak margota. Jadi mama jadi dada. Jangan dong dek. Kenasing majahamat kedaku. Ay itong naheba mamu ito. Eda. Apa na siya lilingon ni rupa doang. Apala porluhian. Tak songoni malus muna. Dok matuamu na 2 dah. Dang salah HP padohan na madok. Dang daw goar tu pangalaho. Pak Holma
mak holma. Bapak sama mama labatanna holma. Hulik mangging. Lihatin sama dia muda mulak mau. Hulik mangging. Ay itong nama lo mahoy ng suri pada mabayang guaran di burut tay. Holma, hulik mangging. Nama lo mahoy ng. Berarti Bapak, idola patan ni Guarhi. Mak mo masukun. Baru langsung ni. Nakibetuli doro imana ng jam. Dang damo tanji pagajang-gajang warmo. Dang binoto ya si Holma, gabi si Holik mangging. Lo masih lo jay tabi ni. Ale Bapak, nga malihiyan nao. Ay somar na ro, tamo ni Bapak na istimewa. Taheba. Tamo sumar na ron na istimewa, hindi doon ang lao. Beta majo, lao may italaw. Tabegema Kabegema liturgi na paunopon sian sektor walu. Ado tanda na uli ng tajalo on maliturge na paunopon. Martada do nauli marpangorhod do nadenggan dina tubuh Tuhan Yesus disude horong do adong pangorhonna. Barita halalas ni roha do ima mabahin na sida barani lao marnida do majupangi Tuhani. Da songoni mapatut dihalak na porseai. Tanda ni nauli dohot panggorhon nadenggani. Dang holan barani marnida dohot manjumpangi, alai dohot doharadeon marsomba dohot mamaritahon, dang holan manonton nama sai alai margogo donasi dama muji debata, dang songoni patut dihitan wae. Martanda do di Bethlehem hutana met-meti, alai bohado di Jerusalem hutana riburi. Martanda jalama pakor hondo alai holan nahon, buasa holan nalongang. Tagamon dang masuk tu pikiran nasida, dang tagamon dang siat tu rohana. Ubain dang dihaporsai nauli. Moloholan longgang sambing do, dang biasa doi. Alai yang go namang haporsai diise majupangi. Martada do nauli, jala mapakorhon do na dinggani, dihalak na pistar. Dibereng nasida, bitang na asing di parlangitan. Sibuk jala puas pais do nasida manulikit. Aha do buah-buah ni bitangi. Disido ro debata patuduhon. Naninuluan dohok na jinalahan nasida. Martanda do nauli. Marpanghorhon do tundu na denggani. Diroha ni halak na makatusi. Dang holan hata na manalopon. Manang holan laka na madapoton. Alay tung dohot si bainonna. Ay haporsyon mate do didok si Jakobus. Haporsyon na so mardongan pangulahon manang pambahenan. Atong tajakon mas si paluai marhite narade parhusor-husorhon hatana. Didok do yang go si Maria di peop do hatai jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Tajakon ma Tuhani marhite na mangulahon hatana, alai marhite hatai do taboto mangulahon adenggan, sai diigil do sian hita asagabe siulahon hatai hita,
Ido umbahen digok gabe sulahon hatai mahamu, unang holan panangi-nangi napaoto-oto diri. Tajak koma Tuhani, tuganup rohata marhite haporseao. Halak na porsea ido narade upeop jalan natutu mangulahosa. Martua do akan dong bege hatani debata jalana upeopsa. Amin. Tabegema vokal grup sian sektor pitu, laos bersiap-siap ma liturgi papituhon sian parhalado.
parsi dohotota lao makatidakon holong nai. Tabegema liturgi papituhon. Saluhudo hita terjauh, perhalado nang ruas pe, ama, ina nang naposo, lao makatidakon barita na ulii, diganup inganan nang ulot tabi. Tapatuduwa madirita, songon halak naung tinubus ni debata, asa alani, gabi torop tertait, lao makaporsiai Kristusi. Jala tasoba tugoar ni Jesus masa ulu ni tot na di Banua Gijang dohot na di tano nang na di toru ni tano jala nasa na marsuara marhatopoton Jesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata ama. Nunga tatada jala tadai uhut tahaporseai holong dohot asini rohani debata dihita. Ai debatado haholongoni. Jala halak namian di bagasan haholongoni. Ido namian di bagasan debata. Jala debata di bagasan ibana. Atong pinujima debata ama ni Tuhatta Yesus Kristus. Naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion. Sian Banua Gijang di bagasan Yesus Kristus. Ida hamuma, godang ni haholongan ni binasa basahon ni amai tuhita. Air targowardo hita aka anak ni debata, jala akai do hita tutu. Dibaheni dang ditadda portibion hita, ay dang ditadda portibion nang ibana. Alai margana penilit dohamu, hamalimon ni raja, bagso na badia, uhum na gidonggomna, asadung ni baritahon hamu, denggan ni harorohan ni ibana, naong manjo hamu sian haholomon, tuhat yuron halongangani. Hamu akadongan, molo ta parangehon hatironi, songon ibana di bagasan natiuri, saur mahita sama hita, jala dipaias mudar ni Yesus anak naido hita sian dosa. Ope hamu aliak kadongan na hinaholongan, marsi hohot jala somu bauba mahamu, jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani, ai diboto hamudo, dang magopo halo jaun muna di bagasat Tuhani. Tapatu pama akau laun nadenggan di huriata, ai huriaido pamatang ni Kristus di pertibion. Asa molo tapatupa akau laun nadenggan di hurianai, lamar sanga ma Kristusi ditongani portibion nang dihuriana be. Marsiurupan mahita mamorsan akan aduk-doki ai ido dalata mangaradoti patik ni Kristus. Sudedo hita tarjou lau pature huriata perhalado nang ruas pe. Alani unang mahita masih pasobu-sobuan, unang mahita marsidalian, ay di pasu-pasu di batado, ak kahalak na patupa na denggan, tu huriana. Amin. Tabegema kor sian ama huria. Lau siap-siap ma drama babak terakhir.
Bagaimana drama bak patuluhon manang babak terakhir. Ujungna terporum mana sida tuluh madongar rapar doho kecewa. Sian bohi penunga tarida segi lima pardopahan nasida. Disima musemar nipi paholma. Buah sadang roh Tuhan. Hape nung ngasian nasugot hami tarpaimai masahat tubor nginon. Namargabus doho Tuhan. Hape seumur hidup mami odope hami mangalopan na tabo-tabo. Tutamu nami naro tu bagas namion. Buasa margabus so Tuhan. Ro doa tu jabum telu hali aledang di buka horoham. Dan adong rotamu na istimewa tu jabu namion. Dohok na luar biasa. Holan adong roto luhali tamu nami. Ima sahalak ama naik manggido si panganon. Sahalak do yan nakon na sahala ina do yan nakon na haudanan. Do tetangga nami nanaing ron mang mijamuang lau uang sekolah ni geleng na di Medan. Holangi do Tuan tamu nanaing ro tu jabu nami. Au do naroi marupahon ina nama tua ina dohok dakdanat nangalian jalan amale dohok tetanggami. Hubereng do si holma dohok omakna paturehon si panganon natabu. Aledang dileok ko tuau. Berarti dang ditadaho wow na mga lehon ngulum. Ay ise doho harua Tuan nami. Puasa dak kutada. Au do tuhamu na pinujim si ganut minggu. Soaw maringana di bagas roham. Ujungna di luar ni roham maaw. Marminggu do nyan ho aledang mangulu hapor siamu. Dang disarehoko dongamu jolma. Jala do roham mangaleon pangurupion. Nuaing nasa na nilai homu tu sada dana namek metan. Tu nasomar dihadiha. Nama le, nama uas, natar hurung, nama uas male, namar sahid. Natua udo di bahekoi. Maholma, holma. Dungo. Ngasala behita daina ngasala behita. Ngasala behita. Emang ngasala behita. Ang juta he. Ayah nama sa papa. Puasa tangis papa. Oh dope au bering tangis papa namio. Ma, ayah abang nama satu hita. Papua maju tu hamina dua. Ngamay labiyaw tu Tuhani. Pengatuluhali ro Tuhani tu bagas taon. Na marupahon sa hala ama. Ima na mangido si panganon. Doho sa hala ina. Doho yan nakon na ima na haudanan. Doho tetakatan na mabijak. Sa hala biyaw. Berarti na diuji Tuhan do hapor siota pepa rumah. Nasa lelengon. Dakyata pardulihon dong atta jolma. Hola dirita do. Mulai borninon. Dinatalon. Tapa masuk maibana tu rohata. Atempa. Imarah.
Jadi nuaing lapatan ni holma dadabe holit mangging. Tagatti mai lapatan ni holmai gabe holong martuhan. Oh mak tuh, ima dia tuh. Burju nama au na martuhani. Jadi di tasaluhutna mulai bornginon taingok mahata ni tuhata nama dok nasa na binahen muna tuanggikku namet medwon na tuau do di bain hamu betama tapasaha masikap pabenata tuhurian itu hatai marminggu mahita tapasaha manu tu parhalado beta ngobes pe mahita marminggu mahita beta mahita Shalom, horas madihita saluhutna. Dihamu akadongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sia drama singkat naung tabege jala tabereng nakaning. Torop dope sia kita moloro tu gereja holan namar minggu dope. Dang manada jala huhut maka honguluhon hatani debata. Molo taha holongi dongata doso maka holongi debata doi. Jala molo tasariho dongata na met naso mardihadiha doso mabait tu debata doi. Alani amanginang unang haholongi hamu portibion. Songon natar surat di sada Yohanes bidudua ayat 15 sahat rodi ayat 17 songonom ma didok disi. Unang ma haholongi hamu portibion nang aka na di bagasanna. Anggo di haholongi halak portibion dang di bagasan ibana holong ni rohani amai. Aina sana di portibion ima lomo-lomo ni rohani daging. Giot-giot ni rohani mata dohot na manenga-nengahon sinadonganna. Ndada sian amai anggoi tung sian portibiodo jalan alo salpudo portibion rap dohot na pinarhagiotna alai namian rodi saleleng-leleng nado nama kangoluhon lomo ni rohani debata alani amanginang taulahon ma nadenggan tujoloanon tu tao 2025 on. Selamat hari Natal madihita saluhutna horas. Ngolu taon do tiki nau marga. Ngolu taon gabe parhobas ni Tuhan. Unang gabe mari suang tiki sian Tuhan. Ngolu taon ikon gabe tiruan.
Aulia tema di drama di babak terakhir. Ada orang so tabege jamita marede mahita sian nomor bukwede 40 lalu ayat sada. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangarabuti akka ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Salam. Horas madihita manginang. Nungapuk kulualu. Gajang dubainokku. Singkat pada tate. Alai tutu ngajami tabe nakisude natabige natasaksi honi. Lumobi si holma. Hiro kan? Holik manggikian gabe holong mar Tuhan. Ima jamita. Alai tutu ala adung do ojahan ni Natal tahun manang tema. Na madok tu hita beta hita tu Betlehem. Natal surat sian Lukas 2 ayat 15 ujaha madihita didok jala dinalahuyak kasurusuruani sian nasida dopak gijang masih padoham maka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaun na pinabotohon ni Tuhan itu hita nunga di pabotohon Tuhan itu hita pabua haroro ni sipaluai hatuau doi dihita amin beta mahita tu dia tu toba do, tu porosea do, tu dia do, tu Betlehem. Rapatan di Betlehem, rumah roti. Isi do huta hatubuan isi Daud, raja natar baritai. Jala siapa paran isi Daud do, Yesus. Jala ido na di baritahon. Hai Betlehem. Prata hutan na mekmed alay siyakodo haroroan ni si Palua. Betlehem yang tadinya tidak diperhitungkan alay marhite Tuhani gabitar berita ma ibana. Damang dainang Natal bukan hanya sekedar kita bisa berliturgi, kita bisa menyanyikan lagu-lagu Natal, kita bisa berderama, bisa kita menampilkan dengan berbagai talenta dan bakat. Alai Natal adalah sebuah perenungan di mana Allah berkarya dalam dunia ini untuk menjadikan kita hidup yang lebih baik, lebih menjadi berkat, menjadi pasu-pasu. Nah saudara kinad dihita pakirimon tuhanguluan alai gabi di pasahat tuhitai. Natal bukan hanya sekedar paradehon aka gaba-gaba, aka payaso jabu. Bukan hanya sekedar paradeho si panganom pardagingon atau dengan berbagai cara ay gudang ditiki Natali adong maun akka namangan natabu isapur muse akka minuman nabui menghangatkan badan bahkan mulu padobihu gabe mabuk dohlan asing. Alai Natal adalah mempersiapkan
bagaimana hati kita ditenangkan. Damai sejahtera. Unang ditik kinatal merbedai. Unang ditik kinatal marsihosoman. Unang ditik kinatal gabe juppa akajuk niroha. Tapi Natal adalah bagaimana membuat hati tenang. Hati yang seperti lilin yang bisa, ini lilin bukan ini. Bisa mengorbankan dirinya untuk sebuah penerangan cahaya. Itu nak kini dok tu hita. Naing ma unang bermimpi bertemu dengan Yesus saja. Tapi di dalam realita hidupnya pajupang doh Yesus. Beta hita tu Betlehem. Ninna akka parmahani Arab doh donganna. Respon nasida sian suara ni Gabriel suruh-suruhan ni debata. Babotohon lau mahamu borhak ma ainu ngatubu dihamu sabur nginon si palua nina. Dukani marsipadoha manasida. Sekalipun yang sebelumnya dia takut mabiar alai dukonadong pos ni rohai beta mahita marsipadohan nasida. Mungkinkah ini bisa terjadi atas kita? Mula dong akka pasu-pasu. Tabeta dodong attah. Malah hola dirita do tasarihon. Manaholak kita do. Eka song nakinin keluarga Pak Holmai. Namora do nasida. Adong do nasida. Apalagi nakinin. Adong tolu kategori tamu nasida. Adong na tua-tua. Adong nama buat anak konna. Dangarong bisi panganon na. Adong neng mamijam lau pasayho sikola ni geleng na. Sudah nau ditolak. Ternyata dalam mimpi itu yang mau Tuhan katakan adalah bagaimana kita berbuat dalam hidup ini. Dak tabo toro tu jabuta tu ngabur ni tuk tok inanak kinikan. Adong do pidaham muna. Aisi ho, tangarong be inna, dus dui. Najulu adong do poda natur, unang sampai sudah idahan ni jabu. Ati kadong jol mana rapar burngini, pitur radi leanom muna. Poda natur dui. Boy do adong dipilimkan seperti itu, ternyata itu adalah Yesus dalam bentuk rupa orang yang meminta-minta. Kalau ada hati, maka dia akan memberi makan. Maka terberkatilah rumah itu. Alemul sodong rohana. Ahamana masa. Sonak kima menyesal ma Pak Holmai. Inna. Amanginang hidup ini adalah sebuah perjalanan iman. Palehon marohatta. Bahwa hidup ini karena iman. Apapun yang sedang kita pergumulkan di masa Natal ini perlu kita merenungkan. Teruslah mengingat Betlehem di mana Yesus telah lahir. Berjumpalah dengan Yesus. Ido Natal tahun pajupang doh Yesus natubui. Asa sikap, pangalaho, karakter, ngolu ni akan ang pajupang do Yesus adalah hidupnya menjadi berkat. Amin. Wajahnya bersinar. Karena kemuliaan Tuhan terbit atasnya. Hasangapon di debata, adong dihita. Tarida pancaran sinar kemuliaan Tuhan dari wajah kita. Unang ditik kinatal mutung. Unang ditik kinatal becut. Unang ditik kinatal merbedai. Jangan. Natal itu menghadirkan bagaimana kita menjadi berarti bagi sesama, bagi keluarga, bagi banyak orang, terutama bagi gereja Tuhan. Alani songon subte mau mak, sai mangulu mahita tutu, laho takas
mangauhon pajauon dohot nang satu ita haluaun na pinatupan ni debata di bagasan Yesus. Jala ido halas ni rohat. Ido uli ni nguluta. Pabuah hita nunga mian. Jala roti, rumah roti yang artinya Bethlehem itu adalah berarti berguna menjadi pasu-pasu. Tu sude humaliak kita. Naing ma marhite natalon jupak kita Yesus. Jupak kita hanguluani, jupak kita hatuauni. Tuhan memberkati. Amin. Ali Tuhan ditogi hokodo hami tu Bethlehem. Huta hatubuan ni Raja Daud. Huta hatubuan ni si Palua. Inganan nagabe dalam nami marningot. Pabua Yesus rotu portibion. Mabuan haluaon. Pajupang mahamido ibana marhite rohana ukap. Rohana dami. Jala ngulu naung butong di bagasan hatam. Asa maparkorhoni di ngulu nami, di humaliak kami, di tongan ni huriam. Dienet dorohan nami, asal di masa Natalon, jupak kami ma lasni roha, dami dohot pasu-pasu. Marparbui haporsiaun nami, maradopon dongan nami jolma, maradopon aka keluarga nami. Asiroham mariti Yesus, jalo mahami martangiang Tuho. Amin. Tajakon mabarita naulion marhite edeta huhuta pasaha mapeliata sian lasni rohat tabi. hita marete.
tangyakon mapiliata. Ale debata manami na di Banua Gijang, sa hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masiya na nilehon mitu hami, pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar haseyak kami pilihanon, pati buluhon harajaonmu di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmahita di tangyang hatopatay. Ale aman nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwar, say Roma haraja, say saut malomuni roham di Banutuhaus. Lehon matuhamis. Sesa madusan nami song panis. Di dosa ni dongan na matusan. Una kami togihon ti pangujuna. Palua mahamis yan. Ay hodo na puna raja. Dohot Rudias. Jalohamu mapasu-pasu siyan Tuhan debata. Di pasu-pasu. Jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana mida. Di dopakko Tuhan debata mabuhina tuho. Dari pasaur hon ma damena tutodem. Amin. Selamat Hari Natal Madihita. Puji Tuhan, acara Natal kita malam ini sudah berjalan dengan baik. Sampai kita ke acara hiburan. Amang, Inang, dan kita semua yang hadir, tolong diperhatikan nomor undiannya masing-masing ya. Kita langsung 10 nomor untuk menghemat waktu. Amang Pendeta langsung mencabut 5 nomor. Inang Bible Pro 5 nomor. Cik. Ya, ala adong dudur perak. Adong do pemusiono nakka hiburan. Makan bersama. Sabar mahita. Tadok jutu siubetai. Hoy nahita. Ya. Sayon siap kue ulang tahun. Aduh hadiah nyon. Adong do TV. Dang laku be TV no aing handphone nama. Isi naleng dapotan. Iya, sudah dapotan nate. 5 nomor. Oh, na nomornya hon. Nomor apa ini? 5 ya, 5. 5. 10 aja langsung. Sada, 2, 3, 4, 5, onom pitu, tolunay nang, tolunay, tolu. Oke, iya, ibereng jo nomor na. Hitungan berapa inang? Untuk menghemat waktu, kita panggilkan 2 kali aja, Mang. 2 kali aja dipanggil nggak datang, hangus. Iya, 2 kali dipanggil nggak datang, hangus. Ya. Nomor sada di tonga. Nomor 8 di Pudi. Nomor 2 di Jolo. 2 sada walu. Hei, mana? 218. Ada 2 nomor. Itu apa itu? 218. 218. 218. Ba dapotan ibana. Kasihlah. Apa ini? Oke. Selanjutnya ada 2 angka. Iya. Ini sama atau gimana ini? Mana ini? Mana ini?
nomor ipudi walu. Hanya 2 angka. Di jolo nomor onom. Onom walu. Nomor 68. 68 maju. Cepat. Beta hita beta. Cepat. Nah. Kasih. Ada 3 angka. 4 di pudi. Sada di tonga. Sada di jolo. Sada opat. 114. 114. Adakah? 114. Ada. Sekolah minggu. 114. Oke, kasih. Iya. Ada 3 angka. 5 di tengah. 3 di pudi. 2 di jolo. 25 tolu. 25. Simar mata. 253. Iya. 3 angka. Sada di pudi, sada di jolo. Hitungan nomor 3. Nomor walu. Sada walu sada. Dapat juga. Angka opa ipudi sada jolo. Hitungan nomor walu. Sada walu opat. Dapat. Tolu angka. 8 hitunga. 2 di jolo. Walu di pudi. 2 walu. 288. Adong? 288. 288. Sahali. 288. 2 kali. Hangus. Dua angka. 35. Adakah? Ada. Opung Luis. Nabalgay di hamu? Anodoy. Tolu angka. Onom ipudi. 2 ijolo. 5 itonga. 2, 5, onom. 256. Dua angka. 5, 9. 5, 9. Adong? Oh ya. Satu lagi tadi, satu gagal tadi. Satu tadi yang salah. 59. 3 angka. 7 di tengah, 1 di depan, 4 di belakang. 174. 174. 174. 174. Adakah? Sada pitu opat. Sahali. 174. Ada? Enggak ada. Angus, sekali lagi. Sekali lagi. Dua angka, angka sempurna. 7, 7. 7, 7. Ada? Angka kembar. Oh, Iya, angka kembar. Sintua. Iya. Oke, sesi pertama sudah, Inang? Oke, silakan lanjutkan. Sekarang masuklah kita ke acara perayaan Hari Ibu. Diiringi lagu oleh pelajar Siri.
Silakan. Kue ulang tahunnya. Ayo nyanyi. Udah. Mereka mau nyanyi kan? Yang merasa ibu, silakan ibu-ibu. Artinya ibulah dia. Nah. Cepat, sudah lapar ini. Iya, tapahatok. Iya dong. Ayo pelajar CD. Beta. Pak Hatok. Ayo pelajar sini. Sini di depan. Kue ulang tahunnya. Masih nyanyi dulu mereka Oh, ini. nyanyi dulu. Iya. Sana. Oke. Iya. Ini anak-anak kita pelajar CD. Cantik, ganteng, tampan, hadup mesti guarnya lakon. Nah. Iya. Ada dua anak situation. Pedi tapi adong dua teh. Iya. Mana kau Judika? Kau di sini? Oh enggak. Abang Pendeta Sinaga, Inang Padita, Asarama Tujolo Hita. Mana Pendeta Sinaga?
Ibuku yang hebat. Ibuku yang keren. Ibuku yang luar biasa. Ibuku yang berjasa. Ibuku yang tercinta. Ibuku yang tersayang. Ibuku yang kukasihi. Ibuku yang sabar. Keren. Ibuku yang hebat. Ibuku yang imut. Ibuku yang terlop-lop. Ibuku yang kuat. Ibuku yang kasihnya tiada duanya. Tuhan Yesus memberkati. Siringo-ringo. Ketua Ama, Amang Siringo-ringo. Utusan Ama Immanuel, Amang Sintua S. Manulang. Utusan Sola Gracia, Utusan Ama Immanuel, Sintua Situmorang. Utusan Sola Gracia, Amang Sintua Manulang. Immanuel, Amang Utusan Ina Kamis, Nyonya Simamora Boru Purba. Utusan Ina Esther, Nyonya Simbolon Boru Hutapea. Utusan Ama Immanuel, Amang Sintua S. Situmorang. Amang Simamora. Utusan Sektor 1, Nyonya Simanjunta Boru Marpaung. Utusan Sektor 2, Nyonya Simanjunta Boru Purba. Utusan Sektor 2, Nyonya Simanjunta Boru Purba. Utusan Nyonya Sektor Junta 3, Boru Purba, utusan dari Sektor 2. Utusan Sektor 3, Nyonya Butar-Butar Boru Simanjunta.
Nyonya Butar-Butar Boru Simanjuntak Eda Maria. Utusan sektor 4, Nyonya Simamora Borugultom. Nyonya Simamora Borugultom. Nyonya Simamora Borugultom. Utusan sektor 5, Nyonya Tobing Boru Pasaribu. Utusan sektor 6, Nyonya Simanjuntak Boru Silitonga. Utusan sektor 6, Nyonya Simanjuntak Boru Silitonga. Utusan sektor 7, Nyonya Simamora Boru Panjaitan. Utusan sektor 8, Nyonya Sibarani Boru Siagian. Satu lagi, mantan Makoso Bulung, HKBP, kepada Eda Judika. Nyonya Simanung Kalit, Boru Sinaga.
Setelah acara tari-tarian, kita akan makan bersama di Sopo Godang. Tes satu. Jadi asa mangak kita, ano do sidung bangan ang magina, gudang ko pedal presta, asa masuk mata busen ng tuga region. Martanyang mahita.
Mulai ate di pasarohan nami di bagas sabor nginon at siniruham tong nabadongani hami. Talamuwi may nagsipul hami na lahopato pahon parehan Natal. Nasutun ni ama ina do solagrata di HKBP Sentoson. Noang Tuhan yang makalasoni hami. Na yung mga tosipang na sino memahami, paso-paso matuhami. Ahataw gugong may tulaging namin at tupatodyon namin. Atong madawat ko mahami Tuhan, nalaho, mangulaho na kaulon namin. Amen. Porhat mahita manginang tu sa pagodang, alay las na ko matulong hitaw musenang, ala na gudang nga pa manginang door presta. Asa dulu masih panganut kita akan lanjut dengan door prize. Cek. Oh, the presnen no dito rumah tabay sopo godang. Ibu abe akamang inang nomor na. Asa tahun din no dito sambil makan. Tolonglah hasian